kay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyate ko ng pipitula kay. Gimatang dadinaw iti washing machine da. Isumay ti kunana Georgia bakay. Tapno saan ka no amarigatan ni bakit na nga agilaba? Ay nawaw. Abay kumapaylaan. Kaawa mo trabaho ni Corina nga asawa na. Di na ay maanusan ti agilgail. Isupay ki di agastos day ka. Bay takwartada may. Kwarta ti anak da kunam Awan ti maurnong da no kasta ka na yun. Tunggalag sweldo ti anak ta. Gumatang da iti baro agamit da. Di ka man nakibiyang bakit? Saan da matadumaw dawat iti kwartakin ka? Sa dino ti ayan ti payong kaun. Di mo baga, rumor ka man ay. Pakibiyangam la amin ay. Nagalas ti kasta nga ugalim bakit? Anyan tulangan ti panunutan da abalayan sisil no kastala ay. Siya to pay ide. Ay, agsadeng kan. Makaumat ti kasta. Day, adama gaya mo washing machine yaw Corina anak kaw. Ay wananang, ginatang ni Dino. Ay ka nasaya at ano nalagip na tigim matang. Tapno saan kan amarigatan nga gulgal anak kaw. Kabailak mo tiya gulgal nanang. Ay sos nasaysayat matlaang no adda washing machine. Tapno adda oras mo ang mga sikaso kadagiti anak yaw. Sa bagay matkit di ananang. Ay wan gayam. Saan sabutan nga imimay ni Abalayan Georgia anak kaw? Nabayagan asan nga imimay nanang. Ay na, sigurado nga adamanen maibagaday jay atao no makita na ti washing machine yaw. Sakto pa'y iday, kunanan tumanay. Nakasaritam ka di matlaang ti anak ta. Saan nga raw? Nabambandugak laang anag na. Kung naktumot nga milkin ka, saan kan amapan? Ngam ipilit mo matikayat mo. Kasano ko makasaritak ni Dino, kaada ni Cecil, iti ayanda. Ay kitnapan kalat ta kumaa, ta naging nistorya kayo pa'y kan abalayan Cecil. Ay nawaw, sanay. Awa mo lang di pagsaritaan may iti dayjay akong sentidor. Amom ka day, nagmaya ti kakatawaan da kan ni Corina itay. Manugang ko nambat abakay. Dakpay nang ginawagam iti manugang ni Corina nga asawa ti anak ta. Kas na ko nakiday. Saan ko akayat ni Corina para iti anak ta? Ay nawaw. Mano atawin na sipod nagkalay sa na Corina kan linaw. Nga maging gayta, naitapay laan sang kaibagam. Nagalasman ti kasta. Kumusta kayo nanay? Napanak iti ayan yaw, hindi na minsan dinaw. Saan ako na nagpakita? Tada mo gayam ni Abalayan Cecil. At ka di ibagayo, nanay? Kaya pa, tunggalag sweldo ka, gumatang kayaw iti gamit yaw, anak ko. Anyan tulangan ti mabatay no kastalaan. Diyo amo ti agtipid, diyo amo ti agurnaw. Washing machine lang ti ginatang ni nanay. Nakita kang nginginain ti ginatang yu a washing machine. Uy, heavy duty ti kasapulan mi nanay. Tapno sana marigatan ni bakit kung aggalgal iti mo rin. Sakto pa'y iday ubing kayaw.
Uray ugba kayaw aglablaba aklata. Ay nananang, sabali ita. Anya ko mati nagdumaan na dinaw. May ruwam ni ba mau itinam ay no kumplitwam ti appliance show. Yak maawatan ni nanang tatang. Di mulat ta ni kaskasa o nonya ti bagbagana dinaw anak ka. Talaga nagalas ti kasta nga ugalyin na. Nagsasao, kanayon na nga ibaga siyak tupay idi. Mahilig ang mga kumpara. Dahil tamot laang ti kayat kaninanang mau anak ka. No siyak lang mang pampanunot. Kaslat ti kayat na kat agrigat kami. Lalabait nga umapapal laang ni nanang mau. Anak ko mangit apalan na tatang. No kaya't na agad mapan makiwasing iji balay. Asidag lang mat ti balay may tatang. Sipod na am mo ni Dino day tako rin na dakil tinagpaliwan na pipitaw. Nagbaliwan may talaw-lawatam ni tabakay. Ay, no kasta nga dati ibagakin ko na, kanayon laangin akong traan na. Una ta pamilyadon ti anak ta. Anya ko mati-expectarong nga ay. Naimbag ko mamay, no saan akas ka ni Kuri na tinasawa na. Nakasaksadot. Kasano ko maamay baga masadot ni Corina at nagdalos ni balay na. Panasam ti mapanagpasyarigayan da ah. Ha? Kasjay, ti sadot. Masapol na naka-washing machine, no aglaba. No aglutaw, naka-rice cooker. Siyempre, ibirok damit ti pagnamaayan. Wala, nga maibos mo ti sweldo ni Dino nga anak ta. No kastalaang nakay. Tinapatag, saan daw dawatan ti kwarta agas gastusan da kadata. Sino ti kadwa mamakitsinda ko rin na bakit? Inanang lakay. Sikapay lang ti makamu kadagiti ubing Anusan ta tanas ka na makitsindaak manon. Kani, naibusan ti bangos ken karne nga basto tayo. Ref tumat ti sumaruno ngayon nungak. Tapno saan ka nga agsubli-subli ang makitsinda? Inton kuan, adan tumanan maibaga ni nanang mo. Sana bali takwarta tamot ti mausar. When ngam, siyak tupay, idi. Kunanan tumanan no maamuan na agim matang tayo iti ref lakay. Sana dakis no kaya tayo mo ti agnamay. Sana ba ta mabaling nga agsubli-subli ka ang makitsinda? Asino ti mga sikaso ka iti ubeng. Sapay manmano ti tersena dito ayan tayo. Sika nga rudan ti makaamu lakay. Sige, agrobwata kon. Sigurado nga agur-ura yun ni nanang iti paradaan. Awan ka din tigatagam, Corina anak kaw. Nakapalingki ako nanang. Da kayo ngay? Ay uray siya anak kaw. Nakapalingki ako. Ay makabanog matikas to'y. Maminano ta makitsenda iti makalawas. Karkaro kayon ananang. Sapay mahilig ni tatang iti karne kat awan matrefyo. Saan ang mabalin gumatang kayo iti ado? Ay wan nga rod anak ko. No adala ko matersena nga aglaklako iti frozen foods iti ayan tayaw. Saadan ang masapol nga agpasentro ta. Bayan nyo nanang. No makagatang kami iti ref, makiusar kayon to ni tatang. Ay saus, isupay manan agastos anak ko. Nanginan sapay matiref ita. Talaga kas na nanang. Ita apanawan, awan ti libre. Salinaw ti papanam Georgia bakit? Mapanak iti ayan ti anak ta, lakay. Adaman laang mapangkusar, suday. Nay, kita ang mga adumanan ti makita magamit na kat sumanaukan tumanan ijay. Una, tamasapol ang maisuro na gitubeng. Narigat tumairwam da itinamay. Ay nabaw, saan nga ubing ladino ken Corina? Sa may sa oray asina o kit kayat na tagnamay.
Awan ti pagbanagan ti tao, amairwam iti namay, lakay. Ayun na yan, ti kasta ka panunutam bakit. Depende lang tamat iti tao Ay, awan latamok. Isudan tumulang ti kakaasin o kwa. Ay, kitain na. Narwamak iti rigat, lakay. Sakto pa'y iti, kunang manan Da kayo man pa'y timakam mo kadagiti ubing nana. Ay nawaw, kasangsang patyulaan, kurina anak kao. Nalipatak nga ron ti cellphone ko nanang. Amangan no adda umawag. Sapay adda order ko iti online. Sige, mapan mo alaan. Nuapay nga minanalipatan pa'y laang. Asidag lang matkit di ti balay nanang. Awan may sa kilometro. Ala, agawaam nga raw, tamang ipapudo takon iti kapita yaw. Di yung matimpakpakamo nga umay kayo gayam dito balay nanay. Ni Corina, At dada di tayan ti katugangak nanay. intugot na dagiti ubeng. Wala na. Nasaya at nga raw no kasta. Tapno saan na amangag ti ibagakin ka. Amangan no sakitin nan tumanay. Anya ti gagarayo ayan nanang. Iyada ka na ute hindi liber da adakkel a karton dito'y balayaw hindi na minsan anak kaw. Dadya ka di. Ref dadya nanang. Tapno sana na mabambanog ni bakit ang mapan magtinda. Anya ngay dayta. Hulugan. Wala nanang. Ay nawaw. Apay-pay laang aging matang kayaw no hulugan mo't laang. Anusan na ti mapan makitsinda no kwa. Sakto pa'y iday. Pagyamanan na kiidi at datit kwartam nga ramatin na. Ne, ada kayo magayam nanang. Kumusta kayon? Ay, Corina. Ne, naklat kayon samot ang nakakita kanyak nanang. Ay, Nagsubli at tanalipatak ti cellphone ko. Tsak matimpagarup nga da kayo gayam dito'y balay. agawid akon, dino anak ko. Huwing gayam. Kasangay ko inton umay asabado. Umay kayon tuway. Di yung pa'y matnebos ti kapeyo nanang. Baka paawan ganas mo nga may. Mabutan kayo ka din o nangyag ti asawak ti imbagayo. Oray man mangag ni Corina pudnumay. Ni nanang mat. Kinasadot na, ti ipakpakat na. Kita appliances laang samay ti papapadan ti susweldo anak ko. Uwan tasaan mo ta mabali na baybayak ang mabambannog ni bakit ko. Nang runa kat anda pa rin iti ubing as asikaswan na. Agbarintukid din ang losyang no kwa. Ay nawaw, naanano ka, Corina anak kao. Nakamisuot ka ba't nagsublay? Talaga sa bali ti ugali ti katugangak nanang. Saan ka maawatan anak kao? At dati ina ni Dino ijabalay nanang. Jak amo ang mapanggayam ijay. Inchamba namat nga awanak ijabalay. Anyagay manan ti ibagbagaday ja ataaw. Siyak tupay idi. Kun kuna namanan idi nakita na ti kabarbaro aref mi nanang. Ay, awan lat ibagaday jay atao no saan siyak tupay iday, siyak tupay iday. Awan mo nagbalbaliwan na. Nagrigat ti maadaan iti katugangan na kasken kwa na nanang. Hangam, ano samlata anak ko. Addan to siguro pagbaliwan na. Kasangay ni nanang ita, Corina bakit? Mapan kayo latan kadagiti ubing lakay. Si Kangay, saan ka amapan? Saanan? Masadutak? Ay nawaw, saan mo na mabalin anda kami lang timapan? Diyak kayat timapan. Amangan no adamanan may baga ni nanang mo. Mauawatam lata ka din ni nanang bakit? Isungaro da siya kun ti agad jas. Tapno maliklikan ti saan apagkikin na awatan lakay. Kasta nga rin di kayat mo. Lumapanak iti ayan niyo. Siya tupay idi. Kunanan tumanan. Ay, sa dutak tumat ngamin iti imatang na.
Ayan ngay dagiti apo ko, tino anak ko. Di na kaya ti sumurot nanang. Anya! Di na kaya ti umay taawan ka ni nanang da. Na, apay nga ba na di mo intugot ni bakit mau? Urin ni Corina, di namat kaya ti umay. Apay ka na. Nasakit tinakam na itinanggag na ginaminsan nga daw nanang. Awan apa, na kayo dagiti dadakkel na no kasta ti trato yu ken kuana. Ay nawaw! Anya nga ti makunam, Georgia bakay. Saanan nga imay dagiti apo ko taken linaw. Ha? Saan laeng asadot dayjay ako rin na. Na pride pay. Hindi ako mangay ti pagsakitan tinakam na kapudno mo ti ibagbagak. Siya tupay iday. Ubak dagiti ubay nga aglablaba. Mano-mano pa ti panaglaba. Haramidek amin nga oray incomplete ti appliances. Irogi manan reta sakto pay iday. Kaya't mo kaday, abir ngasan kay ti sakto pay iday. Awan na ti bagamon, di day talaag. Wala tapudno mag sanaya. Isu nga ron ang maistorya kadakwada lakay. Tapno pagadalan da mo laang saan naya. Sana kasta ti mangisuraw bakay. Kasla daliban nga apal mo no kasta lang. Ala, win. Basol ka. Basol ko amin ay. Lakay. Kasla adayo mo tirik na. Dagiti apo ko takanyak. Kasanaw kat nagalas ti ugalim. Oray asino mo't Ay nawaw. Siyak la akanayon na ti pabasulam. Siyak akanayon ti kamalay iti imatang maulakay. No di mo kaya't nga madayo tirik na dakin ka. Agsingsingput kan. Sana na ita pakibiyangam amin na makitam. Ay nawaw. Di mo ikumpara amin na makitam. Awan gumura da talaga kin ka. Padasam, tagbalin anasaya at kadakwada. Ay, sigurado nga ayatin da ka bakay. Oh, da kayo matgayam nanang. Awan ni Dino dito'y balay. Aday ti trabaho na. Saan ani dilo ti gagara, Corina, anak ko. Ha? Sika, ti kayat ko ang makainistorya, anak ko. Eh, agtugaw kayo pa'y nanang. Ay, hagyaman na anak ko. Ay, anya ngay. Pasensya kan no nasaktan ka kadagitin na isawsawang ko iday. Amaw, kamalik dagijay. Nasakit tirik na, itikas dyan ay sawsawang yung. Gaputa makita, kan marik na kasi pupuso mo ti panagdawat yung iti pamakawan. Sige, pakawanan kayo, nanang. Ay nawaw. Agyaman ako unay, anak ko. Ay na. Mayat gayam itirik na no kastoy. Unak lakit, tinusaan kan nga agawit, Georgia bakay. Ay, pasensya kan no narabyanak lakay. Sa dino tinagapamaya. Iti ayan da dinaw. Ay nawaw. Anyat inaramid mo ijay. Nagpabida ka manay. Anya kumapay. Nagistorya kami, nagsarita kami, iti manugang taa. No kasta, nasayaat kayaon ken Corina. Wen lakay. Nagkidawak mo ton iti pamakawan na. Nasayaat kami. Dahil nasayaat mo't nga ron, ano kasta? Kaamaw lakay. Ay, nalagan gayam tirik na no kastoy. Katuan mag, intol maminsan, tepelam tangiwat mo. Di ka mangisawang iti pagsakitan tinakam, ti pada matao. Ay, nawaw! Saan nga amin abanag kat pakibiyangam? Respeto ti kasapulan tapno maliklikan ti saan a pakikinaawatan. Well, papagayam,
Ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Miguel! Miguel! Oh, sige magayam ali ha. Apay ka di. Ay nawaw, apay ko nam kanya, Miguel. Kituin. Apay ngamin ayangan tuk-tuk-tuk ka bigbiga. Apay ka di. Ada pare ko. Ni, kasyak pa'y kitinti sa ludsudom iti kasta. Adaak dito, itap no singiran ka. Ha? Mano abula nun, adi ka nakabayad iti abang mo. Anya daytoy, pinus ko lang laangan iti ropa, kasta ka di ha, Miguel? Ay, kwa. Pasensya ka na. Aumpay ngaming kwarta kita. Amamay ta kaskaster ko lang iti trabaho. Ang mga lumabalingayin ton katapusan lang ti panagbayad ko iti abang aliya. Katapusan nga. Makauma day ta katapusan. Mano a katapusan tinapalabas. Ngam tunggal umayak awan ka. Naimbaglaangan tanaabutan ka pa'y ita. Intong katapusan tong arudan. Ikarik, itid ko adagos ti abang ko apaman ang makasweldo ak. Ay, awanan bigyan ko. Nung kaano ti panagsweldo, Miguel. Tinasaya at pumanaw kan itamot laang. Kat ibatim aming nga appliances mo. Bagik aming dagita. Anya, saan mat ang nga mabaling ti kastali niya? Kahit anya nga ruti kayat mo nga kasano na kumamabayada na naman. Kaino talo abulan nun adi ka nakabayad iti abang mo. Agbayad ak tong din ton agsweldo ak. Ay, awanan ti ado pa'y asao, Miguel. Nukunak a pumanaw kan. Tano di ka pa'y pumanaw, ipabarangay ka. Apo, yaha! Ada ka ditaw ditoy? Apo! Sino ka? Ay, hello, madam. Nakita ngamin tinakapaskili Jerwar arom for rent. Ang mga lubakan tipay dayjay. Agbirbiro ka ngamin iti mabalin ko apagabangan. Asi tiglahin ngamin dito iti pagtrabaho. Sigurado ka nga da pagbayad mo? Ay, wow! Siyempre, madam. Agbiro kak ayamet iti pagabangat. No awan pagbayad ko. Ay nga ti trabahom? Ni madam man. Agtrabaho ak iti parlor nga asidad dito ay madam. Naglaingak ngagpukis. Kasta? When? Kaya't mo ti agabang dito Ay, when madam? No ibagak at 2 months advance kan 3 months deposit ada pagbayad mo. Ha? Ay, when madam? Ada pagbayad ko? Good. Na nakakamatgaya makasarsarita. Ay, siyempre, madam. Mala, umunog ka. Me? In? Come in? Tulang ka ka di. Ay, saan madam? Sige. I will come in. Thank you. Ay, nawaw. Nagpintas mitin to balay mo, madam. Talaga gayam apaabangan ti style na ditoy. Nakapinpintas. Of course. Kaslamat lang ang kanyak ati kinapintas na. Si Kamat, madam.
Nalaing kagaya met amang raba kanya, madam. Feeling close? Ah, slight lang. Kas itinakunak itay 2 months advance, 3 months deposit. Apag husno, kapampanaw lang ti may sa aborder ko. Ti kayat ko, ket on time ti panagbayad mo, ha? Tano saan? Ang mga nupapanawon ka di na oras, nawatam. Ay, aywan, madam. No problem. At damit kit pagbayad ko. Sige. Di ta abanda ti kwartom. Ingka kitaanan no magustuhan. Angam na amin akagawaan di ta ket kukwa. Di mo mabalin apakibyangan. Di mo mabalin nga usaran. Okay. No kasta nga rod, iwar mo amin dagiti kagawaam di taunag. No jakmet mabalin na pakibyangan. Iti kasta, saan ka makabasol? Apay no si kanti mangirwar. Total si kamat ti agabang. Anya nga tanudwata. Iti kasta, ada kaduwak madam. Total, kagawa amat amin dagita. Ay nawaw. Anya ko maaga po akaduan ka. Kat si kangarod ti ibabaon ko. Saan aya? Ah? Ay, wanan niya. Oh, sige. I'll go away, madam. Ay nawaw. Apay nga da ka ditoy, Miguel. Ay, kwa, Aliyah. Umay ko alaan dagiti dadum akagawaak. Ayan nga rod ti pagbayad mo iti 3 abulan nga abang mo. Iyag mo. Ha? Ay, kwa, awan pa nga intong katapusan to. Alaak lang dagiti kagawaak. Iti kasta, adamo usarik asik. Ay sana mabalin. Awan ti alaong kunak lang arudan. Apay, di ka makauawat, Miguel. Aliyah, maasang ka makakanyak. Awan nga usarik may. Ginatang ko mo kita. Kukwa na kita. Isungad na nga karbangang ang mga ala. Sige, niipilit mo ti kayat mo. Awagak ni Kapitan. Ha? O anya, pumanaw kan, wano urayom adagiti barangay tanod ti mga lakan ka. Hi! Hello. Si kagayam ti kabarbaro a border? Wan, siyak na rod. Border ka matlang ka ditoy, girl. Ah? Wan. Awan nga minan choice ko eh. Apay adito'y pa'y tinapilim. Kat no nakangin-ngin ang agsinger ti landlady dito'y. Ay, naku namon, girl. Nakigtutak nga rod. Agas naman ta 2 months advance, 3 months deposit. Day tangarod kat. Kan amom ka di, ha? Nagalas ti ugali day dya landlady. No amom lang siguro, ang mga nudimon intuloy tinagabang dito'y. Oh, kasta aya? Wan, grabe. Amin amakmakan, amin akagawaan dito'y ako kwa dagiti border. Usaran na nga uray saan namat ako kwa. Talaga? Wan, Ay, anyamit na klase ti landlady dahit na. Kunak manubak nang. Imbag man taman ano san ti kasta nga ugali na. kinapudno na. Awanan at talaga ti choice ko, girl. No ado lang ti kwartak, agbiro kak at talaga iti sabali a pagabanga. Anya nga minantay ko ng anagan mo itay. Nalipatak mitan. Ah, kuha, siyak ni Marimar, madam. Gayam. Sorry ha, managlilipat ak naminan. Siyak ni Aliyah. Ah, okay, madam. Aliyah. Aglaba ka di ay Marimar. Kasi lamurang mo't dagitig igam mo. Aywan, madam. Aglaba ak man tani. Nornong matan timurang ko. Ang mga numabalin apakilabang mitan dagiti murang ko. Anya? Ay sana ba alay, tasaan mo't anarugit dagi jay. Siyak ni babaw nyo nga aglaba ka dagiti murang yo, madam. Tiamok metkit agab-abang ak ditoy. Sana kakatulong. Si Kamot, makisuy-suyo aklaan mo't Marimar. Basit laang mo't dagi jay. Kun may isa, basit laang mo't day talabaam. Mamin ano mo't laang ngay no isabay mon ti mangilaba ka dagiti murang ko. Ah, bilibak mo't iti kinalain yung agyo kanya, madam.
Okay lang matkit di, no di mo kayat alabaan. Ang amom ka di, amabalin ka apapanawan uray anyang oras akayat ko. Anya? Ay, saan madam? O, sige, sige. Isabay ko man lang ang dagiti murang mo. Ay, grabe data ang lady ta. Pinaglabanak kit din iti murang na. Saan lang nga data? Among kadya dinawat na ti kay lot-lotok lang nga adobo. Mga anak ko man nga minala na kit din ti sidag ko ma. Ay, maumaaksa. O, di ba? I told you, Sisi. Bayam, kaddan tumat aldaw na dayta nga aliya. Al-alya ko nam Soron kon, yak pala nang nangan ng inala nakit din ti sidag ko ma. Uray siya, jak pay matnangan. Kaya't mo ka dita mapantama ka ni Jerwan. Ilibre ka. Ay, wow! Sige, sige. Thank you, girl. Basta ikarim nga isua ka na yung ti pagsaritaan tawan. Ha? Tapno adaman mo't pangirwarak iti suron ko iti day jaland lady. Ay, katuan Kayat ko day girl. Siya kasama ti number 1 amarit di si Jay lugar mi, anya. Agpada ta, girl. O, di ba? O sige, sige. Let it go. Later. Ag-shower ak labiit, okay? Okay. Magre-retouching din mo na akit, girl. Okay. See you later, Sisi. See you, Sisi. Marimar! Hoy! Marimar! Marimar! Kapit lang, madam. Agbado at labiit. Ay, luka na mo na tiritaw! Unay katibayag mo! Anya nga minaya day madam. Yak pa lang nakapilas ka tuk-tuk kayo mat atuk-tuk. Oray lang madadahil ang tiri daw iti katutuk-tuk yon. Ayawan, baby ang ko, no di ka pa'y nakapulis ako nam. Di oray lamo-lamo ka arumar. Di importante kanyak inakit ti abang mo. Agbayad kan iti abang mo, Marimar. Anya? Anya bayad ti abang ti bagbagamat, madam? Kat no nag-advance met tiniti dua abulan, san ka di? Kun may saan pa'y nga itay ti panagbabayad Ne, apay, di mo ammo aya at ipatakaran dito ikat kinsenas katapusan ti panagbayad iti abang. Anya? Hala, itaklaan nga mo. Taytamlaang mat nga ibaga kas tagaya men ti patakaram, madam. Kaslaak matlagaya man agtrab-trabaho ditoy. Ta every sweldo ti panagbabayad iti abang. Kinsinas katapusan. Ay, nawaw! Ay, basta, awanin ti adupay asa o Marimar. Itad mo ti bayad mo itaapulan, tapno saan ka nga ipabarangay. Huwag! Anya, what, dita? Itad mo, wano pa panahon ka? Makapaasaw at talaga na di Marimar. Makapaistat yawanan ba na bakla? No saan pa lang ang makabayad aging gaintan katapusan. Papanawakan at talaga. Wait. Sabihin mo kaya yung tinutbrush ko. Awan mat dito yan. Toothbrush ko dahil Anay ko! Anya ka matanaliya. Pati toothbrush ko sa usarang. Toothbrush mo da ito eh? Toothbrush mo? Yucks! Makapaariyak ka mataliya. Toothbrush mo gayam da ito eh. Iti kasta kinalawat iniwat mo. Apay no jay laangan brush ti lupot ti usaram. Talaga? Apay ngay ati toothbrush ko ti usaram. Apay, awan igatang mo. Igatangan nakman nga rod no talaga ka matyaang. Ay nawaw. Ay nawaw ka dito. Ay nawaw mo't Anya ka matanaliya. Makapasurun ka mat. Makauma ka na talaga. Mabidlaang. T-shirt ko dayta suot mo Sapay branded dayta. Apay nga dakin ka dayta. Daytoy?
Daytoy ti bayad ti di mo pa nagbayad iti abang iti umno nga oras. Nawatam, ha? Anya? Di ka agreklamo, no di mo kayat apapanawon ka. Ay na, makapasuron ka na talaga, Madam Aliyah. I'm fully charged for you. You know? What? You're fully charged to me? When? Magkapasuron ka na talaga. Umakon ka. Ay na! Saan mo abangit ta Aliyah nagan? Tirumbang anagan mo kat Aliyah! Uy, mas asara ko na talaga iti landlady ta Marimar. Basit langan talaga patula kun day nga Aliyah. Aya, agpadatala ni. Permitisuron ko kan kuana. Pagkibiyangan na amin nakagawaak. Naku namon Marimar, ultimo toothbrush ko inusar na. Anya nga taaya ti kasayaatan nga ramiden ta. Diyak mo, basta masursuro na. Kasla kayat ko nga ikan iti pagnakman. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Umay ka, mapantay ti ayan na. Anya nga ti aramiden tayo diyay. Basta kuyugan nak, takitaam na niya ti aramida. Daytoy tirumbangkan ka! Anay ko! Inaglabas ka! Pumat na ni anay ko! Dahil ko'y matiparaking ka. Anay ko! Sana ka na maanusan. Iswasak kaya pumanaw kami. Ipapas mi pa'y tungit milking ka. Anay! Dati maghanap mo! Anay ko! Anong kayo itibain? Ipabarangay kayo iti kasting aramidan nyo kanya! Ay, ilan tayo mapaspasamak dito? Kung asino ka dito at tao, Ha? Sir Wilbert? nagkunakin ka nga agpaunag kay ti sa bali at tao dito balay ko. Ha? Aliyah! Sir... Balay mo, kunam? Huwag! Saksaking kuko ito na ito balay. Apay nga dakaw dito unag ti balay ko. Ha? Kat no agab-abang kami dito'y sir. Kat ni Aliyah ti pangpangtidan mi iti bayad. Ti amo mi kat iso ti akin kuko dito'y abalay. Tay sumet ti kunana, sir. Anya. Ay, kasi namin, sir. Danggandak ko ang palawagak, Sir Wilbert. Anya ti kayat asawan da ito, Aliyah. Inpaabang mo ti balay ko, kabayatan ti kaawaran ko, kasta ka din. Oo, sir. Extra income mo matlangan, sir. Sana yan. Ngumawan mo imbagbagam kanya. Wan, ngum itad ko matlaang matkada kayo tinakolektak akwarta manipod kada kwada, sir. Kaano pa ginarabin mo ti kastoy, Aliyah? Kaano pa Ay, sir. Idi lang matpimanaw hanapan ijay Canada. Nabiit lang mat, sir. Aliyah, kikunakin ka bantayam ti balay ko. Pinagyan ka ditoy, tapno agbalin a caretaker. Saan kat atapno pagbalin ang anegosyo ti balay ko. Ay, amin, Sir Wilbert. Pinagyan ka ditoy, tapno aglinis ka iti aglawlaw. Saan kat atapno ipaabang mo ti balay ko. Ay, pasensya kan, sir. Sorry ang talaga. Ikarit, saanan ang maulit. Talaga saan na maulit. Ngamin, manipod ita, nawayakan apumanaw dito'y balay ko. Ay, sana, sir, pangaasim. Di na kumamat papanawan dito'y balay mo. Sana nasaya tikas tang arabid mo, Aliyah. Pananggundaway tikas tang arabidam. Sorry ka din, sir. Sorry, Sir Wilbert. Sinayang mo ti panagtalik ko nga intad ko rin ka. Sinayang mo, Aliyah. Tagay, nailawan kayo mute na nagabang dito balay ko. Ituloy lang ka. Aging gamal pas ti advance kin deposit nga intadyo kin Aliyah. Nawaya ba siguro dahil tagundaway? Tapno makabiro kayo iti pagkakaran nyo. Ay, agyaman kami, Sir Wilbert. Thank you, Sir Wilbert. Imbaglangan tama nakaawat kayo. Awan na nyaman na.
Pasensya kayo na itinaramid ti caretaker ko. Awan matkit dit basol yo, sir. Dayjay nga aliya tinagbasol. Awanan ba inday jay a babae? Mananggun daway. Ayun gayan. Sa dinungay itanti ayan ni Aliyah, sir. Ah, wanyag pa iso, sir. Impabalod yo ka din? Diyaman gid ah. Tadyak impabarod ngagpaysa. Pinapanaw ko lang iti balay. Kasta ti rumbang iti dayja a babae. Kan makulong iti kasta agnakam kadagiti saan anasayat ngay nararamid na. Correct! Ay, wow! Di mo dadaalan, ti panagtalak ti tao ken ka. Tapno awan to, ti pagbabawyam iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay wow! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Nagapantay ta nga aso, nanang. Yakman amaw anak ka, basta simang po mo laang dito'y balay. Anya? Wen, hindi mo amaw no sa dino tinagap-gapuan na dayta. Intulod mo ko maidya barangay hall, nanang. Awan ti tao ije barangay hall itay. Iso nga inyawid ko pa ilaang. Ay padasam tuman nga ipus iti fishbawk anak ka. Maganda makita mo iti aking kukwa. Madamdaman to, nanang. Sa pa'y madlaw nga imported nga asaw anak ka. Siguradaw, dakil ti bayad na dayta. Wan nga rod, nanang. Ada breed na. Nangina dayta lumayla ko, nanang. Wen, isuanas ka na may sublita iti pudpud now nga aking kukwa. Ang mga numasapol pa'y adumfaw ti may pakan iti dayta anak ka. Daytakit din, nanang. Marilene, nakitam ka day ti impus ti taga kabangibang a barangay. Ay nawaw. Anya timpos daya, Mari Anje. Ada ka no ti aso asim mangput iji balayda. Aya? Un mare, madlaw nga imported day jay nga aso. Ada breed na. No, maila ko day jay, sigurado mayat mo ti presyo na mare. Anya nga rod ti aramiden ta, Mare. Ay mare, ala, unta day jay nga aso. Ah? Kasanumat, Mare. Ang mga numadlaw dang agululbod ta, Mare. Ay saan to ang mapasamak day ta mare. Lalaingon ta ti sumungbat no ada agsaludsog mare. Anya pa ilang rod ti urayam ngay, Mare. Ag-message kan kwa na, Ay, wun mare, wun. Mga rami daklaan iti dami account ko. Tadyak kaya't nga usaron ti Facebook account ko, mare. Ha? Narigatay. Mary anak, saan ka kadipay analpas? San pa'y nanang? Kay rugrugit pa'y lang tagdigos. Ay kaagawa am nga rud anak ka, tanay. Agsasarunaw, ti umaw-awag kin ka. Dagulit ba't dagita, nanang? Jakon mabilang, numano ti mangibagbag ang aking kukwa iti aso asin mangpet dito'y balay.
Ay, nukas ta nga, Rod. Naskain nga agbalinta nga istriktaw, anak ko. Naska na maisublay day ta nga aso itipudnaw nga akin kukwa. Pagsalitaan tanto, kalpasan ti panagdigos ko, nanang. Ala-ala nga, Rod. Sige, sige. Tagluto apay nga, Rod, iti pangrabyanta. No, anda umay dito'y balay, nanang. Diyo ititad adagos day ta nga aso. Kasangungay, anak ko. Wen tapag-interesan mat ti daduma. Awan mat nga rod ti maitada preba ako kada day ta nga aso. Ay, kasanungan din daytan, anak ko. No, anda umay dito'y balay kat maira na nga awanak. Dawatan yo iti prueba, nanang. Uray ladawan laeng. Uwan, anak ko. Bareng makita mo ti pudno nga akin ko ti Facebook post ko. Kat umay nanto alaan. Narigat na no sa bali at tao ti pangisublian tayo. Kaasimat day ta nga aso, nanang. Amangan no anya ti aramidan dagiti mang tagtagik kwa iti sandam at ako kwa. Ay, uwan Ay, uwan kayam. Ada ka din ni Kapitan ijay barangay hall. Awan pa'y nga rod, nanang. Kumusta ngay, Mari Anjay? Inawagam ka din ni Mary di takabangibang abarangay. Di pa'y kalman nga awagak, Maray. Di na mo sumsumpatan. Nag-post pa'y. Datayo ka no ti mapan mangkita iti ayanda. Ay kat mapantan, Mare. Mano nga aldawan, ngam saan pa'y nga inala ti akin ko kwa iti dayjay nga aso. Ay, day tangarod kat, Maray. Sayang dayjay. Ay, nawaw. Kaano nga rod mapantangay, Mare? Kano ti day off mo, ya, Maray? Inton umaya Sabado, Mare. O di mapantayin ton Sabado, Maray. Mabalinlat ta, Mare. Nga, sakbay mapanta. Planwen taan na imbag. No kasano, ti ikastata. Tapno agbaligi ta iti plano ta, Maray. Anya man ang plano nyo ti kumarim, Angie, bakit? Plano? No, ano plano mo ti sasawam di talakay? Di ka man nagindidiyan mo dita. Nangag ko tinagsaritaan nyo iti kumarim itay. Ay, nawaw. Awan day jay, dulpula kay. Kita ma, abang ano kalukwan man rin ta. Kalukwan nga. Kamali ti pampanunutom lakay. Sigurado lang. Wun ka day. Danag mo na ya. Jak kaya ti may babain manan. Ay, apo. Wun ko naklangaro din. Paulit-ulit ka mo. Sirang plaka ka mo. Agtugaw ka kiide. Tamang idasarak iti kanam. Bisin mo lang day talakay. Manungal daw ti napalabas nga mawa mo ti umay mangala iti dayta nga aso anak ko. Awan nga rod, nanang. Naibos man ang ti dog food aginatang ko. Adala tamat dagiti agchat-chat ka nagti-text kanyak. Amagan no may samot kadakwada ti akin kukwa iti dayta nga aso anak ko. Iso na lang tadami account mo ti daduma. Diya daduma, no ibagak amang ipakita da iti prueba ako kwa dati aso, umatras damatan. Ay, adamo lang ti may dito'y balay itay. Anya ti kunada ngay, nanang. Nagasam, imbaon ka no ti boss da amang ala iti aso. Boss? Wen anak ko, pulis ka no ngamin ti boss da, kay saan ama ka umay. Isuan nang ibaon iti umay mangala. Naimbag man, padiyo intod, nanang. Ay, wala. Tawa mo ti maipakita na nga urayan niya a prueba na. Duma, nurse, doktor, kan, amin na trabaho dita. Ay, talaga asabali ti ugali ti tao itananang. Uray saan da ako kwa, tagi kwa anda. Anya katano ibagamlaangan iti dayjay amere nga isabat na ti asaw ijay sentro, Mari Anjay. Tapno saan tan nga gastos iti plete? Saan ta pa'y mabannog? Ayun nga pailsuan niya. Tapno santa na mapan iti ayanda, Mare. Ang, kayat na nga ta, akas ta, Mare. Padasam nga awagan
Nag-texak itayon, mare. Urayin talaangan at i-reply na. Ay, mapanan ti oras, mare. Ay, mare, lodan nakman nga raw tawagak. Mala, i-type mo ti number mo, mare. I-type pa niya awag nga awag dahi ti tao. Sumbatam Mary anak kaw. Dagulit nga ron, nanang. Ibagak mat nga umay dalatan dito'y balay. Ay, abangan no, sanda mo nga amutidalan nga umay dito, anak ko. Imposible, nanang. Nalakalaang mat mabirukan dito'y balay. Demanding pa nga ron dito'y nanang. Ti kayat na, isabat ko ije sentro. Ay, namo. Sika pa yan ti aggastos, Dahi nga rod, nanang. Rayong latan no, at dati umay, anak ko. No talaga nga isutipod na nga akin kuka. Ay, anusan na ati umay dito'y balay. Pudno launay, nanang. Ay na, apo talaga ang maruruda. Relax lang, Mari Angie. Makapasuron mo't dayta. Anya ti kunana aya, Mare. Di mo tun ag-reply, mare. Naawagak mo, di na mo't angatan. Tas ano nga rudan ngay day ta, Mare? Ay, mare, masapul ang mapanta iti ayanda. No, ag-interview da ngay. Ay, kung padasan ta, asong bata na, mare. Yat amom, amangan no, makatsamba ta. Masumbatan ta, dagiti sa ludsudasa na niya. Unbat kit diya. Ag-practice ta pa'y nga ron sakbay ama panta. Tapno saan nga agkakanak ti ibagbagata ijay, Mare. Adatan dito'y balay da, Mare. Uy, mare, ang tuktukan. Siya kung tagtuktok. Sikat yung makisarita, Mare. Ay, nawaw. Ay, saan ang mabalin, mare? Apay kumasaan ngay. Anda aklaang mo dito'y. Ay, sus. Nas ka nga tinulong ta, mare. Ay, wine. Hindi na minsan nga aldaw. At dati si mangput nga aso dito'y balay. Mabalin ka di ang makita, nana? No, aso yu day, jay. Mabalin ka day nga i-describe yaw ti matana. No, at dati prueba yaw, akas kuma iti ladawan, na nasaysaya at manan, anak ka. Ay, nawaw. Apaya ka sa pulan pa lang, ti prueba, nana. Ay, wan nga ron, na. Kat aso mati kumarik day ta. Man, ano nga min ayano, ito diulatan iti gayam ko day ta nga aso, nana. Ay, saan ang mabalay, nakong. Talaga nga istrikto kami. Saan basta-basta ma-release day jay nga aso. Iti anya ko maaga po asaan yung nga i-release ngay. Ma-release laeng no at dati maipakita yung aladawan wenno anyaman amang ipanegneg ako kwayo day jay nga aso, nakong. Ibagam man no niya ti kulay ti asom ama pukpukaw, Mari. I-describe mo, tapno malpasan. Dati kasla tuldok anang isit iti asidog ti mata na. Ay, pasensya kayo nga sana kasta ti mata ti asaw asimbang po dito'y balay. Ay, kwa nana. Nabayag nga minan day jay, iso saanan ang malagip ti gayem ko. Ay, pasensya kayo. Ay, nalabas kayo mat, nana. Kaslasaan kay amakarik naman. Kitain nyo akot nalidayan ti gayem ko. Alawan, nabayagan na diyang nagit-kita ti asok, nana. Ay, pasensya kayo. Anyam talaga asaan ka nga i-release day jay nga aso. Kumusta ngay, nanang? Ada ka din ay pakita da, aladawan ka da kayo? Ay, day tangarod ko anak ko. Ipilit da nga alain day jay nga aso. Agam awam mo nga raw ti maipakita da prueba ako kwada day jay nga aso. Anya ngay timbagayo kadakwada, nanang. Ay, saan ko nga intay? Narigatay. Tapno saan tayo na marigatan, nana? I-turn over tanday dyan nga aso iti barangay hall. Sigurado nga dati may tulong da kapitan. Kan amang ano nalaklaka ang mabirukan ti pudno nga akin kuko iti dayjay nga aso.
No tumulong ti barangay nanang. Apay, simbang ka din ni Kapitan, anak ko. O nanang, simbang pat idikalman. Ay, nasaya mga rod no kasta. Naparpartak nga minti aksyon no ni Kapitan ti adda ije barangay hall. Padasem to man ti agchat kadakwada Mari Anjay. Sayang day jay. Saanan Marilene? Ag-move on talatta. Pagko na Mari, saan datamot siguro nga am mo day jay bakit? Ay, imposible, Mare. Nang runa ka, naging nadayo mo ti barangay tayo, kan san tayo mo't aklos? Wen matkit di ah. Kan saan mo't laang datati na pan iti ayanda, Mare. Iti kinaado tayo, ay siguradaw. Saan da ang ma-memorize ti rupa tayo, Mare. Ay, nagrigat mo't nga min akasarsari talaga dya tao. Istrikto dala unay. Wen nga rod, Mare. Hanggang, sayang ti acting skills ta. Ay, kunak man no, i-turn over munday ta nga aso ije barangay hall, Mary anak ko. Saanan nanang? Apay asaanay. Saanan nakasapulan? Gaputa, nakasarita kung tipod no nga akin ko kwa iti dayjay nga aso nanang. Ay nawaw, pudno ka day anak ko. Wen nanang, gusto lang ti description na. Sala nga day tananang. Adapay insend na aladawan da iti dayjay nga aso. Na, kamaudyanan na. May subli mo ilang iti among na. Wen nga rod nanang. Iti kinaado ti nag-message kanyak. May samat gayam at turista ti akin kukwa nanang. Ay nawaw. Naimbag ko nama. Ta saan ta na ilawaan na nangi-release iti dayjay nga aso anak ko. Wen nga rod nanang. Pakanan nyo lata dayjay nga aso. Tainton malampay nga umay alaan ti akin kukwa. Ayan nga iti aso, ako na masimbang pat iti ayan niyo, Mary. Ay, inalan ti akin kukwa, kapitan. Nasaya akmat nga ron, lukas na. Narigatan kami pa'y anang sapul kapitan. Naimbag man, sana pinag-interesan ti sa bali at tao, kat kunam nga important ti breed na. No amuyo laeng, kapitan. Ado ti agmis-message kan umaw-awag kanyak ako kwada kano ti aso. Sa bagay, kastamat lang ijanda na birukan da kwarta di tadalan. Ado, ti umay ti barangay hall, kaya nag-message iti Facebook page ti barangay tayo. Talaga sa bali ti tao ita, kapitan? Wan nga ron, tagikwain na ti sandamet ako kwa. Sa dino tinapanan niyo kan kumarim Lenny, hindi namin sanal daw, anji bakit? Ay ko, nakikaaro ba lang maglakay? Nangagmukanin kagwarwara sa damag? Anya ada maglakay? Napan kayo kano di takabangibang a barangay. Takayat yung alaan ti lost and found nga aso. Asan nyo matakukwa? Anya? Ti damag ko kat dagulik kayo pa'y kano? No, sino mo tinakang gamit iday talakay? Di mon saludsuden no sino. Ti kayat ko, ibagam kanyak no pudno ti agwarwara sa damag. Ay, kwa, lakay. Pudno ka di? Why, lakay. Ang last day dyan, lakay. Sa ano na mauli? Ay, namari, Lenny. Madanagan ako. Uray siya nga rod, Mari Anjay. Ay, nawaw. Ano kasta? Amo maglaangan, Maray. Uwan, Mari. Diyak amo no sino ti nakakita ka data, Mari. Ala, amangan mo no ni Mary, tinangiwaras, Maray. Posible nga iso. Ang mas daawak no kasano anakadanon dito'y barangay tayo, Mari. Nalabit nga da kabarangayan tayo nga amamon Uno, ada nakakita ka data, idi napanta iti ayanda. Ay, namaray. No, amom laang, ay na po, kasla mabagtita ko namang pampanunot. Ay, uray siyak, Mari.
Nakababain ti rumor, Mare. Saan talang nga Rudy na naala day? Ay, apo, naistoryata pa yung mo. No maamon da ito dagiti kakabsat ko. Ad na nga iba indak, Mare. Ala ko, uray siya nilalakay ko mo amare. Kasta unay ti ungot na kanya. Ay, wow! Di mo tagikwaan ti saan mo mat ako kwa. Tapno di kan to maibabain, iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadray aw kan liwliwa ada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay wow! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Carlito, lakay. Naluto ka din timanaw. Saan pa, Nora, bakay? Ay, baga anak to nung naluto ata padigwak man dagiti karo ba tayong lakay. Ay, nawaw, saan ay? Nakababain, may. Na, anya ko mami, ti pagbaid ang lakay. Tuwa talaang may, saan ta maibus day ta? Narigatain, bakay. Kasano anarigat may? Ang mga nuuyawan dalaan, tiitin mo. Nang runa na jamir na. Saan mo siguro lakay? Turukuan da tao, tuuyawan da. Damot kang kadakwada alakay. Tinapatay kat nasaya at ta kadakwada. No di da mapresyar, pariko da mo tun Wan mat ka di Nay, ti paborito mo na malukong tinror mo, Nora, bakay. Wen atay suti presentable nga usar talakay. Suti pangikarga at iti tinola nga itid ko kadabir na. Kasanaw, no, saan nga agsublay. Sapay aglanglang nga adahan na ita, malukaw. Daytoy nga raw ti kamayatan iti malukong talakay. Sabay sa inugasak mo't anay bag. Anyat among ngay. Amang ano para kanimir na kat narugit na ita. Among ba't anauyaw na di ataw. Kastala ang ti katayon mo nga ipagpagalakay. Anya nga tanong saan kalatan amang tad kadakwada, bakay. Lakay, nagsaritaan tanti maipapan iti dayta abanag. Saan ka day? Mirna! Mirna! Adda ka ka day! Mabit lang, umayay. Nay, si kamot kayam na nanora. Mawatom dayto. Naimbaglaan nga damaramanan nyo mo, gudaw. Ay, nawaw. Native amanok ko naman. Wine, luto ni tatam akarlito. Naimas dayta. Ay, kat agyaman kami ana na. Wine. Ay, sayon to isubli ti malukong intun ko Agyaman ak manan nana, ha? Makaraman manan da tao iti native amanok. Ay, wine. Awan anyaman na, gudaw. Ay, nawaw. Native amanok ko naman. Wine, luto ni Tatam Carlito day tapaseng. Inikak mo laang ang dagudo itay. Apaw,
Sigurado na imas da ito, inana. Basta ni tatam di agluto, naimas siya talaga. Ay, nana, mabit lang ha. Yalis ko biit ti malukong. Samon to ni sublay basang ka. Adamot lang ti kargak nana. Ay nawaw. San mo ta kasapulan na kasta basang ka. San na masapula sukatam tintig ka. Tapno maramanan yumot atin lutok nana. Sukatak iti pansit nana. Saan ka di paborito ni Tata Carlito ti pansit nana? Yun basang. Paborito ni Tatam ti pansit. Sige, mangtudak na rod. Sigurado maragsakan day chay. Lakay, adakaw. Ay, ina. Ay nawaw, nangalamit ti pansit bakit? Intud man ni paseng lakay. Ay nawaw, paborito na ita. Malalala, ka. Agtugaw ka, taraman naman tiluto, tinasingput akaruba talakay. Ay, ano pa'y tinating na? Saan laang apansit ti intud na lakay? Adamo laang Shanghai. Ay, nakababayin samot bakit? Abang ano panunutin na pinasukatam tintin at tinula. Ay nawaw, saan mo akas taan lakay? Kahit daramir na, anyamat ti kunada, ilintid mo ti para kanakwada. Awan ni Mirna, nila ang gudaw ti aday jay. Barang ano magustuhan dati impadiguta lakay. Ay nawaw, nangalaam iti tinola a manok, kudula kay. Intad ni Nana Nora bakit? Ay, isumat lagayam Mangan kakit din. Nay mas matpiman tintad at tinola. Iso ti sinda kitay. Ba't yan kalang itiramanam? Saanan? Sanak nga interesado iti day ta tinola. Na, Makapadismayamat. anyang ti makapadismaya bakit? Makapadismaya ti malukong anang ikargaan da. Ay nawaw, nagsaw ka. Kasla awan malukong takas ta. Daan na una yan. Ida pa'y lain lako iti junk shop. Daan ngagpaiso, hanggang naimas mat kinaikarga. Ay saanan? Ipakan ko laangan iti aso tayo. Sa anak amang mangan iti makan anay karga iti daan gan narugit a malukong. Narugit mat asasawam dita. Gaputa daan ti malukong danananora. Panunutom matan ang narugit. Ay nawaw. Ay nawaw. Ayan ngayon ti tinula ang manok. Meron na bakit? Awanan Awanan. Awanan. Inpakan ko ni ti aso. Ayo, naikan bakit? Isungarot asaan ko ngayon pa kaniti aso ta mabalin pa'y amasida day dyan. Ay sumardeng ka man si kagudo. Di mo ibirbirok ti pagsakitan ti tiyan mo. Pagsakitan ti tiyan mo't alawang lawatom dita. Diyak kaya't amang mangan ka iti narugit Saan ang narugit day dyan? Day ta kapanunutam at narugit. Ay Bakit? di mo ipilit ta kayat mo. Kano agsakit ka? Asinaw ti kaase. Siyak tumot lang. Adaman sa nudsudak kan ka pasing. Anya day tamanang? Pinadigwan na kakadima, ti karoba tayo. Dananan Nora kan Tata Carlito ka di, tiket mo asawen manang? Wan. Ay, wen manang. Adain yung ni Nana Nora at tinola itay. Nagimas si ka. Di mo nakita, ti malukong anang ikargaan da iti inted da. Nakitak manang. Awan mo't nakitak aparikot dita? Daan dyan ang ikargaan da iti inted da kada kami. Itsura na pailaan da dyan ang malukong kat madlaw adaanan. Ang mga no agsakitak pa'y no ka nagtilinaon na. Ala, nalabos kamot nga agsasa umanang. No siya klaang ti saludsudem. Saan mo ta si makit ti tiyan ko? Idikinan ko ti into ni Nana Nora. Nagimas tupay. Native ko naman. Uwan tanay ruam siguro ti tiyan mo. No siyak, talaga asinsitibo ti tiyan ko, paseng. Anya? Ayan nga iti malukong danananora. Meron na bakit? Ay awanan, inbasura kon.
Saan ka din bagakin ka amay subli na dyan malukong? Apay pailaan nga isuble kat daanan. An wanda pailaan nga tikas dyan malukong, narugitan. Ay, irwar mo na dyan malukong. Saan ang sakti ibabayin mo? No kayat mo, mapan mo kitaan iti basuraan dagiti plastik di tarwan. Anya klase ti kapanunutan ti adakin ka na. Ay, awan bibiyang ko iti day ta malukong gudo. No awan bibiyang mo, sana masapol ng ibasuram. Anya ti amu tayo. Ang mga no day jay na malukong, ti kamamayatan ang malukong na nananura. Iso nga, iso tinangi kargaan da, ti tinulang intad da. Mapan mulat tan alaan iti basuraan. Awanan ti adupay asao. Saan man na siya ti rengrengan? Na, takinargahan pailaang ti sinigang abangos ti malukong danana Nora, gudo? Un atap no maramanan damat ti lutok. Ay, nawaw. Ay, diyak manamukin ka, bakit? Kaslarugit mo ti panangkita mi ti karuba tayo no agsasaw ka. Tanadalusak ata ugudo. Kahit kumusta ti kaunggam, nadalus ka di matlaan, saan tayo agpapada iti estado iti biyag bakit? Nalabit nga awan pa'y kwartada nga igatang da iti baro. Kas kanayon ko nga ibaga. Sa anak amang mangan iti narugit, period. No talaga matlaan, igatangam ida iti baro amalukong. Sana na ita agoy uyaw ti paglaingam. Umayak man, Tata Carlito. Ay, si Kabot ba yan ko daw? Naimpangkal daw mo. Imayak ta kahit kung isublit ti malukong yo, Tata. Ay, nawaw. Ni, adamot kargana. Uwan, Tata. Sinigang abangos. Ay, nawaw. Nakababain mo't kan kago daw. Tapno maramanan nyo matilutok, Tata. Ay, yaman kami unay ago daw. Awanan yaman na, Tata. Sige. Inton maminsan manan. Ay dawaw. Sa dino tinangalaam iti sinigang abangos lakay. Intay, di karuba bakit? Ni Mirna. Sana ni Mirna, nilakay na. Ha? Naimbag ko na matakas dyan ni ko daw. Uray no mamirmiraot lang. Dalat na respeto na kada tao kung saan pa'y anauyaw. Ay, no may papankin ko daw, awang mo piman ti makungkunak lakay. Nasaya at ataon ni Gudaw. No, kasano mo ti kinasayaat na. Ay, iso mo ti kinauyaw ni Bakuna. Anya tinadamag kong is-istoryaam ka no iti tersena. Tingay may papaniti malukong danananura kan Tata Carlito. Ay, nawaw. Anya ko matipagsakitan tinakam da, kat pudno matibagbagat. Nakababayin ti kastangar aramidem, bakit? Tinakababain, jay daan amalukong danananora. Nakarugrugit pa'y siga. Panagkunam ka ni kat mangmangan danananuray tinarugit. Ay saan arumbang asaludsudam ti kakasta abanag. Gaputa amok nga amom no anya ti sungbat ti saludsud ko. Ay na yun, ti kasta kapanunutam, bakit? Sakpayan nga asawam, ti makarik na itibain. Apay akasta tila nga managaway, nora bakit? Ha? Diyak magustuhan tinangag lakay. Anya tinangag mo aya? Tida na malukong ta. Dayta ti tapik da, dayta tersina. Anya? Bay, isutis istoryaan ni Mirna akaruba tayo. Di mo lang talikas-kasaw, bakit? Among lakay, nasakita na kitikas jay nga imbagana. Sapay pinilik mo't piman, ti kamamayatan na malukong talakay. Taiso tinangikarga at ititinola nga inted ko kadakwada iday. Anya ti kulada aya? Nagasam, narugit ka naw lakay. Di mo lang talikas-kasaw, ti mangmangag mo, bakit? Daan da jay, ngam sana narugate. Nakita no kasanom nga inugasan na dya malukaw, sakbaya kinargaam. Talaga may, ha! Intun sumaranaw, saan ta namang tid kadakwada lakay. Husto ka,
Sa narumbang nga maikan iti anyaman ti kasken mirna ang nakauyaw a tao. Sana nasaya ti kasjay ang mapanus istoryaan, manang. Ay nawaw, complete wumat kap dumaawatan ka dagos, paseng. Nadamag ko ang mapan mo kanus istoryaan ti malukong dananan Nora ken Tata Carlito. Dayjay ka day? Wan, imbis nga agyaman ka, tamalagip da ka padigwan. No narugit matlaang, ay uray saanan, paseng. Ala, anya aklas ti kapanunutan ti adakin kan manang. Ti maipapan iti kakasta abanag, ket saanen ang masapol nga ingkas istoryaan iti intero a barangay manang. Ay di ka man agsawa kasta, paseng. Wan, daan nga agpaiso ti malukong danana Nora. Saan kumamot at ikinadaan ti usarda ti kitaem manang. Ti kumamot kinaimbag ti kaungganda ti kitaem. Nangalaam kadeg iti adu a prutas lakay. Impaw ti kabagyak bakay. Ay, nagadaon lakay. Kitama, ang mga mangiwaras ka man ang kadagiti karuba. Awa mo dakis na no ibingayan tayo dalakay. Una, ang mga nanyaman ti bagada, nang runay ti da Mirna. Nalipatam ka din, ti daan na malukaw, anapan na marmaritais. Sino nga minayatin ang ibaga nga ikapay da dya babae? Sana rin lakay, maudi da jayan. Nasayag mait no kasta. Narigatan. Ang mga nanyaman ti may baga na dya tao. Agyaman na kiti prutas nga intedyo, nana. Awan na nyaman na paseng basan. Mangtudak tumot ka da kayo itinateng no makaapitak, nana. Ay, sanak mo't mangnamnama iti kasukat ti prutas nga inted kaw basang kaw. Amok day tanana. Pagayatak mo ti mang subalit iti kinaimbagyo kanya. Ay, naimbag ka pa'y basang. Maapresyar mo dagiti simple abambanag. Una nana, sa anak akas ka dagiti dadduma dita, a judgmental. Isuda lang nga rudan ti maikan, isuda pa iti nagado ti sauda. Anya nga tadjay warwaras ni Nana Nora kadagiti kaaruba lakay. Naglalao ka prutas bakit? Ay nawaw, apay ngay alabas-labasan da talaangan. Apay, nasakit tinakam mo alabas-labasan da kalangan ita. Nadamag da siguro, tinapan mo inis istorya. Iso asaan da namang ta diti grasya diti balay. Naupay siguro ni Nana Nora kanya. Ure asino mo't pima na. Anya ngay nga ti maaramidak no nasakit tinakam na kanya. Inton maminsan, kontrolam nga min tingiwat mo bakit? Sapay si kadya tao nga awan preno tingiwat na. Padasag tuman ti mapan iti ayanda inton madamdama. Anyat aramida mi dyan. Mapanak dumawat iti pamakawanda Nana Nora lakay. Siyak tinagkamali. Kasta agpakumbaba ka, tauray anyat araramidem, nalawag asikati kamali. Ay, nawaw! Saan kuma at tinain materyalan abanag ti kitaan tayo, no di kat ti kinaimbag ti kaunggan ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.